Chwng hangrai tangwi pailai saide man. Bosor kwtal phaima bagwi de palai na thwi thangjakrokni ostai kimna bagwi. Bosor kwtalni awangrok mairok chana bagwi de palai na nature prakriti no hambai rwna bagwi. Answer tamo saide man? Chwng obo jotoni bagwino palaio. Bosor kwtal phaimani bagwi bo palaio, thwi thangjakrokni ostai khibina bagwi bo palaio. Tabuk buphang waphurungni bwlai kwcham kwraiwi kwtal achaibai sinai. Amtwi haino chwngbo chini khani borok thwi thangjakrokni ostai khibwi bwskang agulai sinai. Bosor kwtalni awangrok mairok chana bagwi bo palaio. Nature, prokriti no hambai rwna bagwi bo palaio. Siri sitini simi no chwng saimano, chamungrok chini jibono bwswk nangkukmani. O chamungrok chaino chwng kwthang tongo. O chamungrok chaino chini sago phan, susto, jotisto rwo. O chamungno mana bagwi chwng mas mas kosto khlaiwi huk, kheto, bari khlaino mano. Aboni bagwino chwng je kosto khlaiwi phosol mamani, a chamungrokno tei nature, prokriti no hambai rwna bagwino chwng palaio. O hangrai palaimani chwng borok munsurokno muitu khairima se, je chwng prakriti ni sai kotor ya, chwng prakriti ni kaisa part no. Aboni bagwino chwng prakriti nature no nosto khaiwi paiphlaiya hambai, borom tei ador rwna nango. Phaidi, o hangrai o chwng sak sakno swlai laiyani. Nokni manwi hamya khibima haino chini sakni tongmung sitrano bo chwng khibi laiyani. Phaidi chwng jotono nature bai gwdalwi nature no lobwi hangrai palai laiyani. Jotono no tongthok hangrai.